Perú comprará 2 aviones C-27J Spartan adicionales. La Fuerza Aérea del Perú, FAP, ha decidido comprar 2 aviones de transporte táctico C-27J Spartan de la empresa italiana Leonardo. El monto asignado para dicha compra se mantiene reservado, pero recordemos que en el 2014 la Fuerza Aérea Peruana pagó $119,4 millones por 2 aviones C-27J Spartan. La flota actual de C-27J Spartan en la Fuerza Aérea del Perú es de 4 unidades. Con esta compra se estaría llegando a las 6 unidades. Recordar que la intención de la FAP es contar con al menos 12 de estos aviones y reemplazar por completo a los viejos aviones Antonov AN-32B. Los 4 C-27J Spartan en servicio con la FAP han demostrado su eficiencia con más de 10.400 horas de vuelo efectivo en casi 8 años de servicio. Durante ese tiempo, los Spartan han transportado más de 6,1 millones de kilos de carga y más de 161.000 pasajeros en diversas operaciones nacionales e internacionales, incluyendo misiones de ayuda humanitaria. El C-27J Spartan es una aeronave ampliamente reconocida y operada por fuerzas militares de países como Australia, Bulgaria, Grecia, Italia, Lituania, México, Rumanía, Eslovaquia, Chad, Kenia, Marruecos, Zambia, Eslovenia y Estados Unidos. Desarrollado a partir del modelo G222 y C-27A, el C-27J utiliza motores y sistemas de Lockheed Martin C-130J Super Hércules, lo que permite reducir en un 30% los costos operativos en comparación con el G222 y aumentar su alcance en un 35%, con capacidad para transportar hasta 60 tropas en configuración de alta densidad, 46 paracaidistas o 36 camillas y 6 asistentes médicos. El C-27J es una aeronave esencial para operaciones de transporte y evacuación médica, siendo capaz de transportar 6 toneladas de carga a poco más de 4.000 kilómetros de distancia. Su carga máxima puede llegar hasta las 11 toneladas. Puede alcanzar una velocidad de crucero de 580 km por hora. Su techo de servicio es de 9.100 metros y su alcance en vuelo en ferry es de 5.920 kilómetros. Su longitud es de 22,7 metros, envergadura de 28,7 metros y altura de 9,64 metros. Leonardo, la empresa fabricante, ha introducido recientemente el C-27J NG Next Generation, nueva generación, una versión mejorada que incluye nuevas pantallas en la cabina, radar meteorológico, varios equipos de navegación y comunicación y mejoras aerodinámicas como winglets. Bye, bravo. Suscríbete.